Ta' andi' bâkto, ghi, aradinan binè dhibi'. Ma' aradinan binè dhibi', soalla mon ca'na puisi Madhurâ sè ampon di-Indonesiakan bi' kaulâ, ngoca' ka sè binè', mon rèng Madhurâ, santrè, bhâkal ngoca' ka sè binè', "Istriku, kalau mendung hitam sudah di atas kepala, jangan larang hujan turun ke bumi. Kalau angin bertiup dengan kencangnya, jangan larang daun-daun kering berguguran. Kalau senyummu, istriku, selalu mekar dalam hatiku, jangan larang aku tetap setia dan rindu padamu." Jhâ' santrè. Pas rèk-lèrèghânna abi'ân. Nè' ana'a binèna orèng, ndak bisa. Ta' abhântal syahadat, ta' sapo iman ghânèka. Ghi? "Afara'aitumul ma'alladzi tasyrabun, a antum anzaltumuhu minal muzni, am nahnul munzilun?" He Zawawi, he santrè Al-Hamidi, apakah kamu tidak memperhatikan, apakah kamu tidak melihat air yang kamu minum? Kamukah yang menurunkannya dari mendung yang hitam itu, ataukah kami? Tanya Allah. Allah saja sopan kepada manusia yang dibikinnya. Lah, bagaimana kalau manusia dengan manusia tidak sopan? Itu berarti ada yang kurang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil amin, al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Para alim ulama sè èmoljâ'aghi sareng Allah, bil khusus Raden Kiai Haji Muhammad Abbas, Raden Kiai Haji Muhammad Abrari, para lora-lora laènnèpon, pengurus yayasan, para asatidz neng è perguruan Napa nèka? Sekolah napa? Nurul Karomah bân sadhâjâ santriwan santriwati pesantren Al-Hamidi sè sadhâjâ malar moghâ èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para alim ulama sareng hadirin sè padhâ moljâ, ghellâ' ampon èjellassaghi sareng salèrana Kiai Raden Haji Abrari, pentingnga panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ silaturrahim è arè mangkèn, sè tojjhuwânna silaturrahim nyambhung kasih sayang. Tojjhuwânna tadâ' laèn nyoprè kasih sayang ka'dinto bisa cekka' dhâddhi ikatan batin antarana santrè sareng santrè, kong-langkong antara santrè sareng ghuru, ghuru sareng santrè, kaangghuy pangèsto ka'dinto ta' namong neng è dhunnya. Dhâddhi, silaturahim Idul Fitri ka'dinto tojjhuwânna bânnè ghun pèra' nyambhung pangèsto kaangghuy kapentingan dhunnya. Sè lebbi dhâri ka'dinto, malar moghâ silaturahim kadhi mangkèn ka'dinto nyambhung pangèsto sampè' ka akhèrat paghi'. È dhâlem hal ka'dinto bisa disimpulkan jhâ' panjhennengngan sadhâjâ sè rabu dâ' kennengngan ka'dinto, èstona manabi bhâdhân kaulâ meneliti dhâri dhâbuna Kè Abrori ghellâ', panjhennengngan sè rabu dâ' kennengngan ka'dinto èstona matao robâ dâ' malaèkat, matao robâ dâ' ka Allah, adaftar malar moghâ paghi' è akhèrat maso' sowarghâ. Bân, insyaallah, molaè ghellâ' è ka'dinto èmaos Al-Qur'an, èmaos sholawat, insyaallah malaèkat-malaèkatèpon Allah rabu dâ' kennengngan ka'dinto bhâkal merekam, motret para panjhennengngan sadhâjâ, jhâ' panjhennengngan sadhâjâ rindu untuk mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè ikatan kita, ikatan silaturahim dalam rangka Idul Fitri mangkèn ka'dinto, ikatan berada di sebuah lembaga, èngghi ka'dinto pesantren. La, pesantren ka'dinto satu lembaga pendidikan yang tertua di Indonesia. Kata-kata pesantren, oca' pesantren ka'dinto aslina bânnè bhâsa Madhurâ, bânnè bhâsa Jhâbâ. Pesantren ka'dinto asalla, santrè ka'dinto asalla dhâri bhâsa Sangsakerta neng è India. Aslina bânnè santri, sastri. Ma huwa sastri? Sastri ka'dinto neng è India dhimèn, èngghi panèka orang yang belajar kalimat suci dan indah. Neng India lambâ'. Saamponna Wali Songo mabâdâ pendidikan Islam, lembaga pendidikan Islam ka'dinto, sarrèna sabâgiyân dhâri santrèna bânnya' pottrana orèng Hindu, bânnya' bânnè orèng Islam, dhâddhi tettep ènyamaè sastri. Jhughân tempat belajar kalimat suci dan indah. Saamponna Wali Songo majâgâ lembaga pendidikan kaangghuy para santri, ka'dinto jhilâ Jhâbâ, jhilâ Madhurâ, biyasana ampo bâdâ lopoddhâ sakonè'. Contona, instruksi dhimèn ampo kalèro ka intruksi. Syahadatain è Jhâbâ aobâ dhâddhi sekatèn. Zuhur aobâ dhâddhi duhur, è Jhâbâ dhâddhi lohor. Ghi. Nyamana orèng, ghi, è Sulawesi, Muhammad Abdurrahman dhâddhi Beddhu Amang. Muhammad Toha è Tang-Bâtang dhâddhi Mat Tohè. Samsul dhâddhi Encung. Sapanèka jhughân istilah sastri, anak yang belajar kalimat suci dan indah, aobâ èpaghâmpang dhâddhi santrè. Santri, santrè, ghâgghâr ka Madhurâ, è Jhâbâ santri. Tapè tetap bahwa yang namanya santri bân santrè panèka adalah orang yang belajar kalimat suci dan indah. Kalimat tersuci, kalimat yang terindah tidak lain adalah Al-Qur'an. Sucinya ka'dimma? Sampè' mangkèn Al-Qur'an panèka tidak pernah berubah. Al-Qur'an itu mau dipakai di mana saja. Kaangghuy pernikahan èmaos saè, kaangghuy silaturahim halal bihalal kadhi mangkèn senneng. Pernikahan èmolaè maos Al-Qur'an saè. Sampè' orèng mahok pon, onèng mahok è ka'dinto ghi. Orèng nasè'è. Orèng adhinggâlâ dhunnya, èmaossaghi Al-Qur'an, sè asalla theng-palètheng, bisa mèsem èmaossaghi Al-Qur'an. Dhâddhi, Al-Qur'an itu kegunaannya multiguna. Apa saja asal tujuannya kebaikan, silahkan memakai Al-Qur'an. Nèka kasoccèyanna Al-Qur'an. Molaè lambâ', Al-Qur'an nèka èobâ'â mon orèng Yahudi, mon orèng-orèng kafir, tapè sampè' mangkèn Al-Qur'an panèka èpèyara, dipelihara, dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indahnya Al-Qur'an è ka'dimma? Torè nga' nèka, ghi. Indahnya Al-Qur'an panèka, jhâ' lakar Al-Qur'an panèka indah. Tandhâna indah panèka masenneng atè. Orèng sakè'a èmaossaghi Al-Qur'an senneng. Orèng dhuson èmaossaghi Al-Qur'an bârâs. Orèng pon matè èmaossaghi Al-Qur'an, ka sè èdhinggâl tettep senneng. Menyenangkan, artinya indah, menyenangkan. Napa polè bahasa Al-Qur'an itu memang sangat indah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Was-sama'i wat-thariq. Wa ma adraka mat-thariq. An-najmus tsaqib. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min bainis sulbi wat tara'ib. Bâdâ ik, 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 ip, ip, ip. Nèka persamaan bunyi, rima è dâlem èlmo sastra. Al-Qur'an persamaan bunyina luar biasa indahnya. Dhâddhi, ayat-ayat sè ghi' bhuru andaikan diterjemahkan ke dalam bahasa yang Indonesia yang indah akan berbunyi, "Was-sama'i wat-thariq," demi langit dan kejora malam. Tahukah kau apakah kejora malam? Ialah bintang yang menembus kelam. Jika setiap yang bernyawa merasa ada penjaganya, baiklah manusia berpikir dari apa ia diciptakannya. Manusia diciptakan dari air lata yang mengalir antara sela iga dan tulang dada. Dhâddhi, èstona pemuda-pemuda pesantren nèka untuk mendapatkan keindahan ta' usah nyarè puisi sè atheng-palètheng kajhâuwânna. Bacalah Al-Qur'an, terjemahkanlah Al-Qur'an secara indah, fahami dengan hati yang bersih, laksanakan sebagai petunjuk penuntun kehidupan sehari-hari, la panèka Al-Qur'an akan menjadi juru selamat kita. Sebenarnya Allah juru selamat kita dengan firman-firman-Nya. Hadirin sè padâ molja, conto, jhâ' Ghustè Allah panèka dâ' ka makhlukka yang diciptakan saja menggunakan bahasa yang indah dan sopan. Allah kepada manusia yang mengatur detak jantung kita, yang mengalirkan darah ke seluruh tubuh kita, menjaga nafas kita, menghidupkan dan mematikan kita. Ghustè Allah yang sedemikian maha kuasanya itu ghi' sangat ramah, sangat santun, sangat sopan kepada kita. Contona, è dâlem Al-Qur'an Ghustè Allah abu-dhâbu dâ' panjhennengngan, atanya Ghustè Allah dengan bahasa yang indah dan sopan. "Afara'aitumul ma'alladzi tasyrabun, a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun?" He Zawawi, he santrè Al-Hamidi, apakah kamu tidak memperhatikan, apakah kamu tidak melihat air yang kamu minum? Kamukah yang menurunkannya dari mendung yang hitam itu, ataukah kami? Tanya Allah. Allah saja sopan. kepada manusia yang dibikinnya. Lah, bagaimana kalau manusia dengan manusia tidak sopan? Itu berarti ada yang kurang. Dhâddhi èstona, orang yang belajar menjadi santri itu artinya belajar kesopanan, berbicara yang indah, berbicara yang baik, tao mator dâ' sèra bân acaca bi' sèra. Dhâddhi manabi dâ' ka sè seppowan, dâ' ka ghuru, dâ' ka majhâdhi', pon bâdâ atoranna bahasa yang indah. Ka sè ngodâ'ân pon bâdâ atoranna. La nèka tatakrama nyamana. La pesantren itu sumbernya tatakrama. Sabâb pesantren panèka agen utama dhâri sadhâjâ pangajhârânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabâb pesantren itu harus dipimpin oleh ulama. Ulama sendiri warasatul anbiya, ulama ahli warisnya para nabi. Jadi orang kalau ingin ketemu dengan ilmunya Nabi, ilmunya Rasulullah, harus melalui agennya Rasulullah, ahli warisnya Rasulullah yang tidak lain adalah para alim ulama, dan tempatnya di pesantren. Jadi belajarlah tata krama, cara hidup yang indah, berbahasa yang indah, tempatnya tidak lain di pesantren. Di kaulâ panèka, bapak-bapak coma tamadhân SD sareng pesantren, ngghi. Dhâddhi mon bâdâ doktorandus, Drs., mungkin itu artinya di rumah saja. Ngghi. Dhâddhi kaulâ tidak punya titel doktorandus. Onèng dipromosikan untuk mendapat gelar doktor. Tapè gagal polana ta' andi' ijazah sarjana, ta' ponapa. Ngghi. Mungkin profesor, ngghi, protolan pemuda Ansor, bisa juga kan? Profesor, pro protolan, P pemuda, sor Ansor kan, protolan pemuda Ansor. Tapè èstona, ngghi, kaulâ 2 taon jadi profesor, ongghuwân ongghu nèka, ngghi. 11 November tahun 2010, kaulâ dapat gelar profesor. Ongghuwân nèka, mon profesor. Tapè sarrèna 1 Januari taon 2013 panèka omor 70 taon, gelar profesor yang bukan emeritus itu tidak boleh dipakai. Dhâddhi kaulâ buru ngatorè onèng è compo', ijazah profesornya èpatao ka binè bân ka ana', "Ya, engko' profesor." "Huh, abah profesor?" "Iyâ, tapè molaè arè satèya 1 Januari tidak boleh dipakai." "Bâh, ma' ta' abâlâ ri'-bâri'na." "Iyâ, pola mon abâlâ ri'-bâri'na tako' sombong sèngko'." Jadi sudah, jadi tidak boleh sekarang panggil saya profesor itu. Karena sudah habis profesornya omor 70. Kajhâbâna emeritus. Emeritus nèka profesor sampè' matè, sampè' pon nyabâna lobâr, nah, nèka ghi' bisa èkoca' profesor. Dhâddhi, hadirin sè padâ molja, kaulâ nèka sakola'an SD. Sakola'an SD, SR, kèra 6 taon è tang bhâtang. Ta' sakola polè, wa SMP, SMA, kuliah, ta' onèng, ghi. Tapè napa sè èajhâri sareng bhâdhân kaulâ? Bhâdhân kaulâ ghâdhuwân kaè nyamana Kè Mukarram. Mon èbâca mangkèn Kè Mukarrom, nah, nyamana. Bapa' kaulâ nyamana Muhammad Imran. Tapè èpaanu sakonè' èpangarap jhâreng lakar mon sorat Ali Imran ta' èkennèng bâca sorat Ali Imran, kan ta' bisa, kan? Kodhu Ali Imran dhâddhi èpaanu sakonè', dhâddhi Zawawi bin Imran maksudnya. Ghi, ta' ponapa. Kan ta' patè nyeleweng bânnya', nah, ètèmbhâng kaulâ ngangghuy doktorandus ompamana. Ah, dhâri kaè bhâdhân kaulâ kèngèng èlmo kadhi ponapa dhâddhi orèng Madhurâ sè lerres. Otabâ dhâddhi santrè sè lerres. Nèka budaya Madhurâ, tapè dhâggi'ân tapangghi sareng ilmu kesantrian. Nomer sèttong, orèng Madhurâ panèka andi' ghu'-tegghu' duwâ'. Sè sèttong, monyèna ghu'-tegghu' panèka, abhântal omba' asapo angèn. Bânnè sè lagu ghârowa, bânnè. Lakar ghi' kona, lagu ghârowa jhâ' budiyân. Abhântal omba' asapo angèn, alako berrâ' apello konèng. Dhâddhi maksoddhâ, mon orèng Madhurâ panèka kodhu bhâjheng alako. Nèka maksoddhâ. Sè nomer duwâ', sè ongghuna nomer sèttong, ghi, èsebbhut jhâ' budiyân, polana kita panèka aghâlluwân atemmo dhunnya ètèmbhâng atemmo akhèrat. Dhâddhi, bi' juju'-juju' lambâ' èsabâ' nomer duwâ', tapè pas èstona panèka sè palèng penting. Ponapa sè nomer duwâ' panèka? Abhântal syahadat, asapo iman, apajung rahmaddhâ Allah. La panèka, santrè nèka panèka. Bâdâ nèng ka'anjâ. Dhâddhi orèng sè nyantrè lambâ', dhâddhi santrè, Cong. Mon dhâddhi santrè rèya, bâ'na bhâkal abhântal syahadat, asapo iman, apajung rahmaddhâ Allah. Lerres napa bhunten nèka ra-kèra? Mon bhântalla syahadat, sapo'na iman, pajungnga rahmaddhâ Allah, salamet napa bhunten? Salamet nèka bâdâ tegghes toro'na. Ca'na rèng Jhâbâ, kirata bhâsa. Kirata bhâsa panèka ra-kèra tegghes toro'. Salamet nèka artèna, bâdâ artèna. Artèna salamet nèka salana ghemmet. Dhâddhi bânnya' bhâsa Madhurâ nèka sè bâdâ tegghes toro'na, salamet, salana ghemmet. Nasè' maperna tabu' sè mossè'. Ongghuwân ongghu. Coba tabu' mossè' lapar maksoddhâ. Pon sar-asar rowa mon powasa'an. Pas bilâ marè maghrib. Sampè' dâri pernana ta' terro atarawiya. Bânnya' ghâllu adhâ'âr. Topa' mamonto tabu' sè kèpa'. Topa'. Napa? Dhâddhi èlmona rèng Madhurâ kona nèka sanajjhân loco, tapè bâdâ loco sè teppa', bâdâ loco sè lopot. Bâdâ loco sè lopot. Loco sè lopot, loloconna rèng Jhâbâ ghârowa. Selingkuh nyamana, selang-seling makin kuku, lopot ghârowa. Lopot ghârowa. Jhuko'. Mon bânnya' jhuko'na, sè adhâ'âr ghun katello, pas pelko'. Tapè mon sè adhâ'âr 10, jhuko' pèndhâng ghun pèra' lèlèma', jhujhu patako', ma' ollè mèlo sè laèn. Ghângan malor ghâgherrungan. Padâ bâdâ kabbhi. Atanya'an apa? Lakè', binè', padâ bâdâ. Tapè bân jhâ' ngajhi ghânèka sampèyan, ghi. Dhâggi' ghun pèra' ghânèka sè pastè, ka pangasè palèng poko' sè inti, loppaè. Ghi. Dhâddhi, mon rèng Madhurâ sè saongghuna, na'-kana' Madhurâ sè saongghuna, nèka kodhu tao bâttonna langghâr. Artèna tao bâttonna langghâr, tao ajhâr ngajhi, tao ngèrèm Fatihah dâ' ka juju'-juju'na, dâ' ka embana, dâ' ka kaèna, emba nèka ca'-oca'an mangkèn, dâ' ka kaèna, dâ' ka bapa'na, dâ' ka ebhuna, dâ' ka emma'na, dâ' ka embu'na, lebur maos Fatihah. Nèka abhântal syahadat, asapo iman, apajung rahmaddhâ Allah. Dhâddhi mon santrè, saghulènengnga nèka. Saghulènengnga santrè lakar abhântal syahadat, asapo iman, apajung rahmaddhâ Allah. Cacana masenneng. Mon masella', masennep santrè, bânnè, ghi. Mangkana, è Sulawesi, è pesantrèn Sulawesi, nèka bâdâ ca'-oca'an, kètabbhâ nyamana Kètab Budi Istikharah. Sarèyana bhâghus, èatorraghiyâ jhughân dâ' panjhennengngan. Kaulâ jhughân nyantrè è Sulawesi, ghi. Nyantrè pon towa, pon omor 40 taon, pon nyantrè è Sulawesi. È Sulawesi nèka bâdâ kètab nyamana Kètab Budi Istikharah. Monyèna sapanèka sala sèttong è antarana, "Akininna wa patujuku, momadècèng kalawing ngati." Ma'nana, "Berpikirlah kamu dengan hati yang bersih, maka kebaikan akan menyelimuti dirimu." Apèkkèra bâ'na kalabân atè sè bersè, maka kamoljâ'ân bhâkal dhâddhi sapo'na bâ'na. Para' padâ bân asapo' iman, yâ. Dhâddhi, orèng sè mon terro asapo'a iman, atèna kodhu bersè. Ca'na orèng lambâ' panèka ta' ngoca' atè sè bersè, atè sè sokla. Sarrèna mangkèn ca'-oca'an sokla, orèng Madhurâ dhibi' ta' ngartè. Orèng Madhurâ tadâ' ngoca' ngennyer mangkèn sè bâdâ. Oh, cemmongnga ngennyer. Oh, sello'na ngennyer. Oh, sello'na, tadâ' ngoca' sello' sokla. Lambâ' panèka sokla. Mon ngennyer tadâ' kotoranna sakalè, stainless steel, ca'na orèng mangkèn. Nèka èkoca' sokla. Atè kodhu sokla. Mon atèna sokla, nèka ta' andi' bâkto kaangghuy alako dhusa. Nèka santrè. Mon atèna sokla, atèna bersè, ta' andi' bâkto todus ka Allah kaangghuy ngabâs binèna orèng. Ghâllu, na. Ta' andi' bâkto, ghi, aradinan binè dhibi'. Ma' aradinan binè dhibi', soalla mon ca'na puisi Madhurâ sè ampon diindonesiakan bi' kaulâ, ngoca' ka sè binè', mon rèng Madhurâ santrè bhâkal ngoca' ka sè binè', "Istriku, kalau mendung hitam sudah di atas kepala, jangan larang hujan turun ke bumi. Kalau angin bertiup dengan kencangnya, jangan larang daun-daun kering berguguran. Kalau senyummu, istriku, selalu mekar dalam hatiku, jangan larang aku tetap setia dan rindu padamu." Jhâ' santrè. Pas rèk-lèrèghânna abi'ân. Nè'-cornè' ana'a binèna orèng, ndak bisa. Ta' abhântal syahadat, ta' sapo iman ghânèka. Ghi? Nèka kokoè nèka, nèka èlmo kona. Dhâggi' mon sala, dhâggi'ân Ra Abrori èyatorè ka attas, nyala'aghi kaulâ, ta' ponapa lakar. Ghi, ghi. Èngghi. Dhâddhi, nèka pentingnga dhâddhi santrè indah kalabân tatakramana santrè. Dhâddhi, kaulâ èstona dâ' adhi'-adhi', ya, adhi'-adhi' santrè, modal kaulâ nèka ka dhisana orèng, modal tatakrama ghuna. Santrè ta' la-nyala ka orèng, mon apidato ta' kè'-nyakè'è ka orèng, mon kabâlâ nèka haram, tapè ta' osa sakè'è, "Oh, saènga' sampèyan anu, ècoccoè rajâng buri'na paghi'," ta' onèng ngoca' nga' nèka kaulâ, ghi. Ta' onèng ngoca' nga' nèka, tan. Ya, sènga', torè, padâ anu, mari, Bapak-bapak. Jangan berbuat dosa, jangan melirik istri orang, jangan memfitnah orang lain. Sebab setiap perbuatan maksiat, setiap perbuatan dosa itu namanya mendaftarkan diri masuk neraka. Ghâllu, na. Nangghâ, kan? Sabâdâna kalakowan dhusa adaftar maso' naraka. Mon ta' ètobhâdhi, pas ta' ambu, èkèbâ èkasango paghi'. Ghustè Allah adhâbu, "Ittaqu yauman turja'una fihi ilallah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Takutlah kamu pada hari kamu dikembalikan kepada Allah, matè maksodda. Bilâ pon matè, napa yang terjadi kelak di akhirat? "Tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat," akan dipertemukan setiap orang mati itu dengan apa yang diperbuat di dunia. Mon kabhâghusân, mon amal soleh, kadhi mangkèn panèka akompol adaftar maso' ka sowarghâ, insyaallah bhâkal èbâles kalabân kabhâghusân sareng Allah. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Tak ada balasan bagi kebaikan selain kebaikan. Sabhâligghâ, mon kaulâ alako dhusa, andi' artè adaftar maso' naraka. Ghustè Allah menjelaskan, "Wa hum la yuzlamun," paghi' akhèrat tadâ' orèng sè èkanèyajâ bi' sèngko'. Sè bâdâ orèng kanèyajâ dâ' ka bâ'na dhibi'. Dhâddhi, mon kaulâ, na'udzubillah, maso' ka naraka, bânnè karana èkanèyajâ Ghustè Allah, kaulâ dhibi' sè èkanèyajâ dâ' ka abâ' dhibi', sabâb ghi' bâdâ neng è dhunnya alako ma'sèyat, dus artèna adaftar lakar maso' ka naraka. Dhâddhi, mon kaulâ alako ma'sèyat, andi' artè, "Ghustè, kaulâ maso'aghi ka naraka paghi'." Padâ bân ngoca' nga' nèka. Na'udzubillahi min dzalik. Nèka kan ta' sakè', ta' èngghi kan ta' sakè'. Ajellassaghi napa kabâdâ'ânna, ghi. Dhâddhi, pong-pong ghi' odi' torè atobhât ka Ghustè Allah, sèra sè ta' alako dhusa, ghi. Sèra sè ta' alako dhusa, tapè kullu bani Adama khatta'una wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sabâdâna na' poto Adam, sabâdâna manossa, pastè alako sala, pastè alako bâdâ sè alako ma'sèyat sanajjhân sakonè', tapè palèng bhâghussâ orèng sè alako sala, alako ma'sèyat, sè poron atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sèngko' ta' la tao alako dhusa, tapè sèngko' palèng sakonè' 70 kalè maca astaghfirullahal azim sabbhân arè." Kanjeng Nabi, pon. Kaulâ sè abulu dhusa, pas ta' maca astaghfirullahal azim. Jhâ' nyala'aghi Ghustè Allah mon lang-kellangan paghi' neng è naraka. Ghânèka bhutona atè sè bersè, akal sè sehat. Pesantren, madrasah, pendidikan akhlakul karimah panèka ngajhâri akal sehat. Dimma kennengnganna? Dhâddhi bisa mulai berpikir kita mangkèn nèka. Nèka sè abhântal syahadat asapo iman ghâllu. Sè nomer sèttong panèka abhântal ombâ', asapo angèn, alako berrâ', apello konèng. Maksoddhâ, manossa odi' è dhunnya kodhu lebur alako. Kaulâ senneng molaè maso' ghellâ' ka'anja bâdâ sè namen jhâtè, mala dhâri bhâghussâ ma'mor raè ka'anja. Napa tengghângnga, sabrângnga rowa. Sampè' tèngghi, sampè' sapamanjhengngan kaulâ. Dhâddhi ma'mor betul ini. Ma'mor betul, bhâjheng alako, alako berrâ' apello konèng, lakar èsoro. Sè lopot mon dâlmos. Dâlmos, males, nèka ta' kèngèng teng. Kan bâdâ lagu Madhurâ lambâ', ya. Mangkèn santrè pon ta' alagu. Ta' alagu nèka pon, alagu napa rowa, bulu bertemu bulu napa laguna? Lambâ' laguna. La kaèn-maènan, lir saalir, bâdâ maksoddhâ orèng lambâ'. Lir saalir, alir, alir, kung, nyèlèn mènnya' ngangghuy carat, terrong perrat ècaca'a. Lir saalir, alir, alir, kung, neng è dhunnya jhâ' rak-pèrak, è akhèrat èsèksa'a. Lir saalir, alir, alir, kung. La ka ètanya'aghiyâ ka kèyaè sè kemma teppa' nèka. Sèng laguna orèng kona la, ka. Tapè bâdâ laguna orèng kona sè lopot, kèya. Bâdâ. Lagi kana bâdâ sè lopot. Bânnè pokokna sarèna budaya bânnè aghâma, bâdâ. Sè ka'dinto, sè ka'dinto, ra. Mon bâdâ orèng atokar, soker, nèka nantang kancana. Èajhâghâ atokar. Bâlâllâ bâ kèngantar nya', bâlâllâ bâ jhuko' langghung, bâlâllâ bâ mon bângal kana', bâlâllâ bâ mon tako' ondur. Ah, nèka lagu Madhurâ sè tamaso' dâ' ka aliran sesat. Aliran sesat. Jhâ' pon rèng Madhurâ sampèyan. Tapè bâdâ sè bhâghus, kaangghuy bhâjheng, ngghi. Kaangghuy bhâjheng laguna orèng Madhurâ. Nyo'on sapora, ra, ka'dinto terpaksa èatorraghi. Sabâb panas, ma' ollè ta' ngantok. Bâdâ lagu nyamana Ping Pèlo', è Mekkasân Bingana. Bingana, Sumenep bân Bhângkalan Ping Pèlo'. Ping pèlo', ta' endâ' nyampang lorongnga, ping pèlo', lorongnga tombuwi jhânggel. Ping pèlo', ta' endâ' ngala' toronna, ping pèlo', toronna orèng ta' bhâjheng. Nèka peringatan, ta' èkala'a toronna, ta' èkala'a manto, ta' èkala'a lakè, mon momos, ta' bhâjheng, dolmos. Males. Ghi, ngarèna pas abinè. Samponna akabin, bâru neng bâtona korè', mantona neng-enneng, mattowana soro ngarè'. Dhâddhi, orèng Madhurâ panèka kodhu bhâjheng alako, ghi. Jhâ' sampè' ghânèka, bâru neng bâtona korè'. Nah, hadirin sè padâ molja, dhâddhi manabi sapanèka, orèng Madhurâ kodhu bhâjheng alako. Ra-kèra dhâbuna orèng kona Madhurâ panèka, ghi, kodhu bhâjheng alako abhântal ombâ' asapo angèn, alako berrâ' apello konèng, kira-kira mendukung i'mal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abadan. Abhântal syahadat asapo iman apajung rahmaddhâ Allah, kira-kira mendukung wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Dhâddhi, sanajjhân budaya, jhâ' laju sala'aghi, jhâ' laju bhendherraghi. Tèmbhâng ghâllu. Nah, para-kèra para' padâ'â bân hadis, para' padâ'â bân dhâbuna syahadat, dâ' dhâbuna syahadat, dâ' dhâbuna sahabat, napa para' padâ'â sareng dhâbuna olama. Mon ghi' para' padâ'â bân dhâbuna olama, bisa èkala'. Dhâddhi, nè'mat èstona dhâddhi orèng Madhurâ sè lerres panèka, sè abhântal syahadat asapo iman, apajung rahmaddhâ Allah, alako berrâ', apello konèng, abhântal ombâ', apello konèng, alako berrâ', abhântal ombâ' asapo angèn, alako berrâ', apello konèng. Kaulâ nèka bâk semmo taleplap sabâb ngantok, ghi. Bâri' ceramah è Malang. Ghi, marè dhuhur èaterraghi ka Sorbhâjâ, dâri Sorbhâjâ èaterraghi ka Rembang, ka Kè Mustafa Bisri. Kol 12 dâpa' Sorbhâjâ nompa' bis, pas kol 4 kaulâ lèbât è lo'anna nèka, lèbât è Alamin. Dâpa' ka compo' pon pokol 5, nompa' ojek kaulâ, manto sè ètelpon, ta' ngèdhing soro konè'è ka mobil. Ghi. Ghi. Asobbhu pon tèra' pon. Tèra', èabâ santrè, ma' anu. Jhâ' bâsa-bâsân bâ'na engko' rèya buru dâteng ceramah, ya tellat lakar. Pas marè mandi, marè mandi, nèmang kompoy, andi' kompoy nè'-kènè', ghuru. Nèmang kompoy, marè nèmang kompoy. Pas sè ngonè'è dâteng. Dhâddhi, buru ka mandi, pas asarapan ghâllu. Kèng ta' abâlâ, kabâlâ mandi kowa ghâllu sèngko' bâdâ è jeddhing. Sakèng jhâ' kabâlâ, jhâ' asarapan. Soalla nasè'na nasè' bâdhâng, mon tamoy èajhâk, ghi' ta' nyaman ghâllu. Dhâddhi, hadirin sè padâ molja, nèka sè kodhu ètegghu' bi' santrè. Dhâddhi, di era modern nèka pas kadhi napa tempatnya santri? Tetap santri istiqomah kalabân kaidah sè diwariskan para ulama ghi' jhâman dhimèn, al-muhafazatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil aslah. Memelihara tradisi lama yang masih baik. Dhâddhi, tradisi-tradisi sè kona, asongko', asarong, parlo nèka. Kaulâ ngator ana' onèng, alapora ka Ra Abbas sareng Ra Abror. Kaulâ powasa 2 taon sè tapongkor, pon atongket, pon. Atongket kaulâ ècapo' panyakè' napa, ghuru? Semacam rematik, atongket. Bâdâ tamoy di hotel, maca'a puisi neng è Studio Salihara nyamana. Wah, sè dâteng artis-artis. Dâteng, dhâddhi nèngghuwâ kaulâ bân macem-macem. Pas sarrèna tamoy panèka ta' dhuli molè, è-ojâ'â ta' nyaman. Sè ngonè'è dâ' kaulâ buru lastarè abhâjâng Isya parappa'na ghânèka. Empon, "Anu, Ustaz, mari berangkat." "Loh, sebentar. Saya mau pamit dulu. Ka tamoy amit kaulâ. Kaulâ, anu, ghi, mangkat ghânèka, ghânèka." "Èngghi, èngghi." "Ah, sebentar, saya mau pakai celana." "Ndak boleh, Ustaz, ndak pakai celana. Ini sudah mau dimulai di sana. Ini 7.30, jam 8 dimulai. Dari sini ke sana setengah jam. Ayo cepat, ndak usah pakai celana. Begitu saja sudah cukup." Akhèrra kaulâ asarongan. Asarongan. Ternyata, dâpa' kassa', bârâmma maca'a puisi sambi asarongan. Kaulâ molaè ghânèka buru onèng rassana, ghi, maca puisi di Jakarta, di gedung terhormat sambi asarong, ghi. Asorong, asongko'. Biyasana acalana, nah, palèng sakonè' sè maca puisi urusan modern. Ghi. Dhâddhi èocol. Ternyata dhâddhi ghutta bagus. Zawawi tampil dengan etos pesantrennya, tampil dengan sarung, gitu. Dan bân samacemma, ya, lem polana pagghun asarong. Oh, jurusnya mana? Ya, namanya ndak kecelakaan, tapi membawa rahmat, gitu. Dhâddhi ta' osa, ghi, tettep èdingngaghi puisi kaulâ, ghi. Umpama, cè' apa bagus, ghi. Cè' sè ngèdingngaghi orèng-orèng sè teppa' bân terro ingin mendapatkan pelajaran dari napa? Dari santrè. Kaulâ andi' puisi, puisina santrè. Bâ' poron manabi anu, bâ' ta' cangkolang ka lora manabi èbâca ka'dinto. Nah, sè nomer sèttong ghâllu. Sè nomer sèttong, onèng èbâca mon kaulâ di, paling tidak di 100 tempat di Indonesia puisi nèka. Dan pernah didengar oleh seorang penyanyi namanya Evita Mala. Evita Mala minta, "Kiai, itu sudah ada yang menyanyikan?" "Belum. Kalau saya yang menyanyikan gimana?" "Ya boleh." Dhâddhi èrekam. Empèyan bisa nèngghu nèng anu ka'jâ. Evita Mala sè arekam lagu kaulâ, puisi kaulâ. Nah, sekarang saya ajarkan di sini untuk adik-adik sè seppo-seppo ngèrèng ta' ponapa, ta' ngèrèng jhughân ta' ponapa, ghi. Sabâb nèka lagu untuk menambah, meningkatkan cinta kita kepada Rasulullah. Bâ' sala'a mon bâdâ lagu meningkatkan rasa cinta kepada Rasulullah. Adik-adik è budi, mbak-mbak è budi, ya, noro' ghi. Monyèna ghânèka, "Ya Nabi, salam padamu." Yo, noro' adik-adik. "Ya Nabi, salam padamu." Yo. "Ya Rasul, salam padamu." Ato'-koto' bhâi empèyan. "Kekasih, salam padamu. Sholawat selalu untukmu." Ma' ollè barokah, tolong jhâ' kaèn-maènan, paongghuwân, ghi. Nèka benar-benar lagu panèka bânnè kaangghuy èbâcaè lon-alon untuk dikagumi, tepuk tangan bânnè. Nèka memang lagu mengingatkan diri kita sendiri dan orang-orang di dekat sendiri nyoprè makin cinta kepada Rasulullah. Laguna nga' nèka. Ya Nabi, salam padamu. Ya Rasul, salam padamu. Kekasih, salam padamu. Sholawat selalu untukmu. Setuju? Torè noro' rè-lèrè ghâllu to'-koto', dhâggi' pabâk ranyèng sakonè', tapi dengan ta'zim, ghi. Noro' rè-lèrè ghâllu. Tello kalè, insyaallah bisa. Dhâggi' kaulâ dhâddhi hadi, sampèyan dhâddhi jama'ana. Ya Nabi, salam padamu. Ya Rasul, salam padamu. Kekasih, salam padamu. Sholawat selalu untukmu. Padâna ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, coma nèka è-Indonesiaaghi, ngghi. Pelan-pelan, yo. Karè kadu kalèna mangkèn. Nèka bâdâ orèng nelpon, "Duh, enjâ' HP rèya. Ma' amonyè bâ'na." "Jhâ' endâ', ra, tola'." Nyo'ona tarèma'aghi, yâ, no, Ustaz, Ustaz. Kabâlâ kaulâ parappa'na ngacèthot, wah, ngghi. Tarèma, tarèma, nèka, nèka. Ceramah, kok. Rè, rè, lè, rè. Ya Nabi, salam padamu. Ya Rasul, salam padamu. Kekasih, salam padamu. Sholawat selalu untukmu. Sakalèyan aghi', tapè aghilèr. Kaulâ ghâllu ngoca' kaadâ', pas sampèyan, ghântèyan, ghi. Tapi dengan hati yang ta'zim, sè ongghuwân. Seolah-olah panjhennengngan mator ongghuwân ka Rasulullah. Torè, kaulâ ghâllu, sampèyan jhâ' noro', pas ghântè. Ya Nabi, salam padamu. Ya Rasul, salam padamu. Kekasih, salam padamu. Sholawat selalu untukmu. Bagus. Kekasih damu. Alhamdulillah, ghi. Nèka ghuruna napa morèdda sè cerdas, ma' pas bisa tello kalè, ajhâri tello kalè. Biyasana mon lagu nèka sangsara, ghi. Ma' bisa. Polana insyaallah sampèyan ghi' bâdâ kondisi Idul Fitri, hati yang bersih. Ghâmpang nèka sèttong buktè, jhâ' adhi'-adhi' mon ngorangè nèngghu televisi, ngorangè YouTube-YouTubean, ngorangè SMS-an, pabânnya' adhikkèr ka Allah, insyaallah èlmona bhâkal cekka'. Pabânnya' maos Al-Qur'an, insyaallah. Torè mangkèn dhâddhi, jadi. Kaulâ hadi sampèyan jamaah. Ghi. Paongghuwân ongghu, atèna pahoso' dâ' ka Allah, insyaallah. Kaulâ paongghuwânna kèya, paongghuwânna ongghu kèya. Ya Nabi, salam padamu. Ya Rasul, salam padamu. Kekasih, salam padamu. Sholawat selalu untukmu. Kalau cinta kepada Nabi, baca sholawat kepada Nabi. Kalau Allah tak ngutus Nabi, gelaplah jiwa, gelaplah hati. Nabi Muhammad utusan Ilahi, wajahnya jernih berseri-seri. Kalau tersenyum bertemu insan, terhapus sedih dan kesusahan. Ya Nabi, salam. Akhlak Nabi bagai bunga-bungaan, harum semerbak tiada tandingan. Wahai Nabi, wahai junjungan, kami senang mengikut Tuan. Ya. Ya Allah, Ilahi Rabbi, kami mohon sepenuh hati, di alam akhirat nanti, izinkan kami bertemu Nabi. Ulang. Ya Allah, Ilahi Rabbi, kami mohon sepenuh hati, di alam akhirat nanti, izinkan kami bertemu Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Anyanyi malar moghâ bisa anyonto sadhâjâ kalakowanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngghi. Tegak dengan sunnahnya Rasulullah. Neng è Medan, orèng Medan èajhâri lagu panèka, Bâk Sangsara. Ngghi, lagu sè buru nè. Dimelayukan bi' orèng Medan. Ngghi. Rah, laporan è Medan masa ka'dinto monyèna. Nabi Muhammad utusan Ilahi, wajahnya jernih berseri-seri. Kalau tersenyum bertemu insan, terhapus sedih dan kesusahan. Dhâddhi, kita apa-napa, sudah, silakanlah. Dhâddhi, sè palèng penting, hadirin sè padâ molja, mangkèn jhâman akhèr, ngghi. Sènga'. Mangkèn molaè dhâbuna Imam Syafi'i ta' èkennal bi' ommat, bânnya' orèng males mangkèn. Mongghu ka santrè bâdâ dhâbuna Imam Syafi'i yang sangat penting, penting, penting. Dâ' remma carana santrè sè bisa'a dhâddhi orèng sè bhâjheng ajhâr bân dhâggi' bhâjheng ibâdâh dâ' ka Allah. Lambâ' ghi' taon saèkeddhân, taon sabidhâk awal nèka dhâddhi nyè-monyèyanna santrè. Monyèna sapanèka, "Wa man fatahu ta'lim inda syababihi, fakabbir alaihi arba'an liwafatihi." Mon diterjemahkan ke dalam puisi Indonesia, monyèna ra-kèra nga' nèka. Ghi dengan tambahan kata nyoprè enak didengar. Kalau ada anak muda malas belajar pada waktu mudanya, baiklah, angkatlah takbir empat kali sebagai salat jenazah untuk kematiannya. Mangkana orèng lambâ' ghi' la ka tè-mèttè-tè-mèttè, bhâjheng aparnyo'onan dâ' ka Allah, bhâjheng ajhâr, bânnè ghun pèra' terro pènter, tapè terro dhâddhiyâ orèng sè pojhur. Èngghi salaèn dâri ajhâr, pabânnya' maca Qur'an. Sabâb dhâbuna juju'-juju' ghi' kona, mon dhâddhi rèng pènter, Cong, bâdâ ghuruna, dhâddhi rèng pojhur sè tadâ' ghuruna. Sampèyan terro dhâddhi orèng pènter, bisa kuliah, bisa doktorandes, bisa profesor, bisa doktor, bisa napa, bisa pokoknya pabhâjheng ajhâr. Tapè pojhur sè sangsara. Torè rèken dhâbuna orèng kona è Madhurâ sè atosan taon sè tapongkor, coba rèken. Koruptor è Jakarta ghârâ orèng budhu padâna kaulâ napa orèng pènter? Tadâ' sè tamatan SMP, SMA tadâ', koruptor ghârâ sadhâjâ doktorandes sadhâjâ. Sarjana kabbhi. Tapè ta' pojhur. Dhâddhi, dhâri sabâb ghâpanèka, ta' cokop nyo'on pènter dâ' ka Allah. Kodhu dhâddhi orèng sè pojhur. Nyo'ona pènter, Ghustè, tapè sè èsarengngè kalabân pojhur. Mon ghun pènter, tapè nèpo bhângsana, salènter nyamana. Dhâddhi nyo'on pojhur, pojhur panèka bâdâ carana, kodhu semma', kodhu taqarrub dâ' ka sè andi' pojhur, ka sè nabur pojhur. Pasèra sè nabur pojhur? Ghustè Allah. Tapangghi Ghustè Allah nèka kalakowan sè ghâmpang, ngghi. Kalakowan sè ghâmpang panèka tapangghi Ghustè Allah. Alasanna napa? Kaulâ andi' carèta. Taon 55, 55, ca'na. Taon 95, ngghi. Kaulâ nèka kalerressan ditakdirkan sareng Allah dhâddhi penulis puisi terbaik dalam rangka 50 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Juara pertama, juara satu, ngghi, juara satu. Empon, pan-bârâmpan bulân kemudian èonjhâng ka istana. Kaangghuy tapangghi sareng pasèra? Pasèra? Presiden, ngghi, teppa'. Sè èonjhâng parappa'na ghâpanèka 300 orèng, seniman, budayawan, ngghi, sadhâjâ. Sè budayawan kasorang kaulâ ghuna. Empon, neng-oneng kaangghuy nyabis ka istana, kaangghuy tapangghi sareng presiden, bâdâ aturan harus memakai full dress. Artèna full dress, akalambhi kamèjân è dhâlem potè, otabâ bu-abu sakonè', ta' ponapa, kodhu adasi. Kodhu acalana, asarong tidak boleh, asapatu, asongko' ollè, ta' asongko' ollè. Kodhu ajas, mon ta' panèka bânnè full dress nyamana. La, pasèra sè maso'a ka istana kodhu ngangghuy panèka kaangghuy ramah tamah sareng presiden. Kaulâ ta' andi', ta' ngèbâ jas dhâri Madhurâ. Dimma bâdâ orèng Madhurâ atang-karèntong jas, jârèya ngettas-ettas kènè', ghi. Empon. Bâdâ kèyaè dhâri Banyumas, Kè Ahmad Tohari. Gimana ini? Saya mau pinjam punyanya saudara. Akhèrra Kè Mas Ahmad Tohari ngènjhâma andi'na tarètanna, andi' tarètan è Jakarta. Kaulâ ta' andi' tarètan è Jakarta. Dhâddhi kaulâ ngoca', "Empon, kaulâ mon ta' nemmo ènjhâman, ta' entara ka istana." Ètemmo wartawan, caca kaulâ kèra èrekkam bi' wartawan. Kalagguwanna pagi-pagi neng Harian Jayakarta, koran Jayakarta, panèka muncul. Ahmad Tohari akan ketemu presiden dengan baju pinjaman. Ètolès ongghu. Kan mangkana sènga' sampèyan mon alakon sè cem-macem, jhâ' sampè' patao ka wartawan. Ètolès. Bâdâ na'-kana' è tang-bâtang mènta sepeda motor ka rèng towana, polana ta' èberri'. Ongghâ ka attas ghentèng, ka bubungan, ta' toron laju. Bâdâ 2 arè. Èpotret mon wartawan maso'aghi. Terkenal akhèrra. Sè toron mon sapèda motor aè sabâ' è bâbâna pon embu'na bân eppa'na nèster mungkin. Empon, Ahmad Tohari akan jumpa presiden dengan baju pinjaman. Zawawi Imron tidak akan datang ke istana karena tidak punya jas. Enjâ', ma' nemmo bhâi kalakowanna wartawan. Empon, kaulâ neddhâ ghu-lagghu, ngghi. Ca-kanca neng è, napa, di ruang makan, sè mungkin ghi' ta' dâpa' 100, nah, kaulâ palèng lagghu, lakar kaulâ ampo lapar ghu-lagghu. Empon. Wah. "Di mana, saya hanya bawa jas satu, ndak bisa dipinjamkan, Ustaz." "Ya, ndak apa-apa, saya tidak datang." Pon lastarè neddhâ, kaulâ maso' abâliyâ ka kamar, neng è lift keluar budayawan, parpa'na ghânèka dhâddhi bupati, budayawan tapi bupati neng è Nganjuk, nyamana Pak Sutrisno. "Dek," ca'na, "tidak akan datang ke istana, gimana itu?" "Tahu dari mana, Bapak?" "Di koran itu saya baca." "Ya, dari mana saya dapat jas, Pak?" "Ya, berapa jas itu, Dek?" "Kalau bupati macam sampean itu beli jas sama dengan membuang puntung rokok. Saya dari mana? Wong duitnya dari istana belum keluar. Amplopnya belum keluar dari istana. Tidak, berapa harga jas itu?" Tanya kanca-kanca, "Berapa harganya jas? Saya mau dibelikan Pak Bupati Nganjuk." "Ya, 100 lah, agak bagus tuh." 100.000 parpa'na, taon 95. Ghi' ka haji 6 juta soro. "Ya, ini sudah 100, 100." Pon, lastarè ghânèka, ghi, dâri ghu-lagghu kabhuru na pokola 10. Sabâb Robinson è dinna' Patra Jasa ghânèka buru mokka' kol 10, toko-tokona jas. Sedheng dâpa' ka Robinson pokol 10, sampèyan, ternyata tadâ' jas sè sedheng ka kaulâ, lorghâ kakabbhi. Ghi, lorghâ kakabbhi. "Bapak kecil sih," ca'na pramugarina sè raddhin ghânèka. "Bapak kecil sih, ndak ada di sini, Pak." "Ndak, di mana saya kalau mau beli, walaupun tuwèdhâ'ân ndak apa-apa." Jâ lekka'a napa, ghuru? Lekka'a napa? Pon second, ca'na sè anona, ta' apa-apa. "Di sana, Pak, Jalan Minangkabau." Akhèrra kaulâ mangkat ka Jalan Minangkabau. Ghi, mellèya jas. Ta' dumadiyân bânnya' è ghâriyâ, ghi. Bâdâ sè ghi' bâk anyar, bâdâ sè pon tengngè, ghuru. Ghi, kan rassana sè dâri Singapura kan, ika. Nyarè, nyarè sè anu. "Iya nih, Pak, ndak, saya cari jas yang tidak tengngè lah." Nyarè ka duwèrènganna ghânèka bâdâ ongghu. Bagus-bagus. "Pak, cari yang cocok untuk saya." Ini, rongri. Ini yang menjual beberapa hari yang lalu pengantin baru, karena kehabisan belanja dijual ke sini. "Yuk, mau dijual berapa?" "Udah 40.000 lah." "40.000, andi' bâdâ 25 pon, kaulâ." Ètabâr 20, ta' ollè. "20, Pak." "Ndak boleh, Pak." "Sedheng allèya?" "Tambahlah 5.000, Pak. Tambah 5.000, Pak. Saya ini memang belinya sama orang yang jual itu 20." Akhèrra èbelli saghâmè' andi' ontong 75, ghi. Ongkossa bajai, ta' naè' sè dânteng kaulâ bajai 5.000. Ghi andi' ontong, ghi andi' ontong 70. Pon kalagghuwânna mangkat ka istana, atemmo Pak Harto ta' tao jâ' ghânèka ka napa, jâ' na ghânèka napa? Kalambhi napa nyamana? Ya, kalambhi Durno, nah, nyamana ghânèka. Kalambhi ta' onèng. Ollè, pangghi, molaè dâri istana kaulâ berpikir kanca-kanca, ketemu presiden kok sulit sekali sih. Kenapa? Saya ini kan mencarinya sampai ke Robinson ndak ada, ke Pasar Rumput, ke Jalan Minangkabau. Setengah hari saya mencari jas ini. Paling mudah, paling gampang bertemu Allah. Ternyata hadirin, mon atemmo presiden sampèyan adaftar pon ghi saminggu buru kèngèng ghi. Tapi karena memang repot. Paling ghâmpang tapangghi sareng Ghustè Allah. Sampèyan maos Qur'an pon tapangghi sareng Allah. Sabâb dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man arada ayyatakallama ma'allah, falyaqra'il Qur'an." Sapa-sapa yang ingin ketemu dengan Allah, sapa ingin bicara dengan Allah, bacalah Al-Qur'an. Dhâddhi, mon sampèyan mokka' Qur'an, dâ' bârâ', tapè aghulu ghâllu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Pon atemmo sareng Allah sampèyan. Ta' sulit, ghi. Dhâddhi, mon ta' èlakonè maca Qur'an, ghi salana dhibi'. Nah, kemudian, paling ghâmpang maos salawat. Maca, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," pon tatemmo sareng Allah. Napa? Kanjeng Nabi dhibi' adhâbu, ngghi? "Man shalla alayya wahidatan, shallallahu alaihi asyran." Sapa orèng sè maca salawat dâ' ka sèngko' sakalèyan, Ghustè Allah bhâkal males 10 kalè salawat. Dhâddhi panjhennengngan maos salawat, maca Qur'an, asalat sonnat, ampon tapangghi sareng Allah. Nè'maddhâ orèng sè serrèng tapangghi sareng Allah. Pasèra orèng sè tapangghi sareng Allah panèka? Èngghi panèka orèng sè segghut maca Qur'an, bânnya' maca salawat, bânnya' asalat sonnat. Orèng panèka sè abhântal syahadat, asapo iman, apajung rahmaddhâ Allah, panèka santrè. Kaulâ pon sajhâm satengnga tor-mator, ghi. Dhâddhi, ta' osa èakhiri, ghi, ta' osa èakhiri. Kira-kira ca'na orèng Madhurâ, mon sèrèna sèrè konèng, roko' eskot talèna mèra. Sarèna kaulâ budhu tor ta' onèng, sala lopot nyo'on sapora. Dâ' ka adik-adik kecil, saya sampaikan, kalau Anda membeli galah, carilah bambu di Surabaya. Kalau ada ucapan saya yang salah, berikanlah maaf kepada saya. Kalau ada telur di ranjang, petiklah remah beserta ragi. Kalau kita ditakdir berumur panjang, insya Allah saya ceramah lagi. Mon ca'na rèng Jakarta, ca'na rèng Jakarta, nèka bânnè ca'na rèng Indonesia, ca'na rèng Jakarta, buah durian berbulu kedondong, sekian dulu dong. Sè terakhir, nèka puisi ongghuwân, ngghi. Puisi ongghuwân sè terakhir nèka. Terakhir, ini puisi yang bagus, insya Allah. Polana sè nolès ca'na penyair, ngghi. Nurul Karomah cintaku, Pragaan Dâjâ sayangku, Alhamidi hormatku, jejakku kutinggal di sini, tapi senyummu kubawa pergi. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.